Hariho omweshongozi ou ninteekateeka ngu buri omwe naamanya, nibamweta Lilian, ni munywani w'eka egi kandi ni munywani wa institute. Mbwenu ninza kushaba Lilian ahu ori hoona oije aha mpe akajura akatuteere hamwe tubanze tu entertaininge abagyenyi abari aha. Kandi okukira munonga hariho ekyeshongoro kimwe eki araayeshongore eki dayirekita aheereize abaana boona abashomire n'abakiriyo nibashoma n'abazaire boona. So mbwenu ekishongoro ekyo ku kiraahikeho nimuza kumanya ngu niki ekyo eki dayirekita abaheereize. So ka mpamye ngu DJ oine ebyeshongoro bya Lilian. Ninza kukushaba ku araahika mpaha. Yes. Ku araahika mpaha naija kukugambira oku orakuratanisa ebyeshongoro bye. Paati ey'okweshongora tinkugibaasa kwonka we niwe akumanya ebi araayeshongore. Kwonka nk'oku naabagambira ekishongoro kye ku kiraahike nimuza kukihurira kandi nimuza kumanya ngu nikyo kyaine eki yaabaheereza abaana boona abaafuna diguri n'abazaire baabo. So Lilian. Tutandike. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Waaba oshemereirwe ahabwa Ruhanga eki yaakukorera, teera akaari oteere engaro. Abazaire Mukama asiimwe. Mwebare mwebare kuheera abaana baanyu. Doctor webare kunkunda na n'okuguma noonyeta. Mpeereza ekyeshongoro eki. Karenda yenyu noogiine? Abazaire we! Karenda yaawe noogiine? Ni Yesu, ni Yesu. Hurira abanyine emipangiriro, iwe batakukanga. Abazaire muhurire eki, hurira. Noogyezaho otahe agaawe, tandika kushomesa abaana. Ngu nyentsya bakaba gye. Hurira oreebe, reero ab'aha rubaju batandika ngu ah, ngu oyepankiire torikwija kubabaasa. Hurira oreebe, ohurira ondiijo yagurukayo ngu nangwa wegyerize waakya mushaju tokubarenzyaho. Ah, kwonka Ruhanga yamaawe kyamushaju mukimara gye, siniya bakimara gye. Yamaawe akaruru kari nkahi? Abazaire muhuubireho abaana baanyu, mubendeze emigisha omu iziina rya Yesu. Yamaawe hurira oreebe hariho n'obu abagambi ah, ngu embaga ori eguma oteizooba eriizooba owaawe eriyo Runcumita agumize ngu ah, ngu nabwo ekyaba esente z'okugikora tokazibaasa. Kwonka Ruhanga yamaawe okora embaga abantu barya, banywa, baiguta. Akagambi kawe amaani yamaama yamaama yamaama. Mukurikye mukurikye mukurikye. Thank you. Kare kare n'obu baakugamba bata bakakugamba ngu ntente amabeere bakakutsibaho amatu g'embuzi ngu engwe zikwanameho bakakuteeka busha omu maisho ga buri Engira torikwija kubusheesha, kwonka ahabw'okugira ngu Yesu niwe aine terenda yaawe, nyamwe bwira busheesha omwaka gwona ogundi owakigambire atandika kusheeka nawe terenda yaawe nogiine weeza. Ni Yesu, ni Yesu waitu weeza, empangiriro iwe otakuka. Webare, webare, webare munonga. Webare, webare Lilian. Ahabwa ekyeshongoro, ahabwa message, ahabwa vibe. Ahabw'oku by the way egyo nayo eri speech. Just yaba eri speech omu kyeshongoro. So webare munonga Lilian ahabwa speech egyo. Webare, webare munonga.